Tervist! Kui te mõtlete, miks sul Maria päiksepirli toas on? Mitte ainult ei kanna sa päiksepirli reaalselt keset talve, aga suvel sa kannad neid isegi toas. Las ma lasen teid siis väiksele saladusele. Las ma lasen teid sisse väiksele saladusele. Ma ei suuda kanda madalaid krunne ilma päikseprillideta peas, sest ma näen välja nagu muna. Nagu ma ei tea miks, aga I can't do it. Ja ma panen prillid pähe valema ja ma panen terve videon ja ma tahan tõhukile kolema, et te näeks, et mu juuksed siin ikkagi on. Oh well. Tere tulemast tagasi minu kanalile. Täna on meil suhteliselt juicy video planeeritud. Paar videot tagasi ma mainisin, et vlogimine on vahepeal veits üle visand. Siis ma mõtlesin, Maria, you know what, istu lihtsalt maha ja filmi mõni sitta on video siis, nii et siin ma olemegi. Ning mõnda aega tagasi tegin ma video, kus ma stiliseerisin enda veidraid riideid, kus ma rääksin veidi sellest, kus ma ei ole lihtsalt parim outfitide kokkupanija või vähemalt ma ei olnud kunagi. Mul on tunne, ma olen paremaks saanud, aga ma ei hakka midagi ütlemaks ole. Ma tegin ettepaneku seal videos, et ma võiksin teha video, kus ma reageerin enda kõige veidramatele outfitidele, mis ma olen kuskil kas sotsiaalmeediasse postitanud või kuskil üritusel käinud. Te kõik kommenteerisite, et te väga tahaksite seda näha ja ma mõtlesin, et kui ma tahan võibolla tulevikus moeteemalisi videoid veel teha, siis on õige hetk võtta ennast kõigepealt ette ja teha siis kohe selgeks selle asjaolu, et ma ei ole parim outfitide kokkupanemises. Selles mõttes, et roasting myself videod on alati kõige paremad, sellepärast, et kõigil on entertaining ja keegi ei saa haiget. Veel arvatud mina. Aga that's okay. Ma üritasin olla üli läbimõeldud YouTuber ja ma tegin enam-vähem pingerea. Kuna ma tegin selle pingerea rast mingi 2 minutiga, siis see ei ole nagu otseselt nagu, ma ei pand nagu ühte hullemaks kui teist, aga see on nii-öelda leading up, et ma alustan asjadest, mis on kergemad ja me lõpetame nende lukidega, mis on reaalselt mingi girl. Okei, me alustame pildiga, mida ma kasutasin enda eelmises Exposing Myself videos ka ja see on suht sõike light, aga see on minu infamous koledate kulmude pilt. Rääkides moest selle pildi peal, need püksid on mul ikka veel, nende pükste vastu mul ei ole otsalt mitte midagi. See blues on the other hand on mu sõbrannalt saadud, see on ilmselgelt väga väike mulle. Mitte ainult ei ole see nagu väga lühikeste varukatega, vaid see õlgete mõõt on nii pisike, et ma tegelikult ei saanud oma kätega mitte midagi teha. Ja nagu spoiler alert, see kott on tegelikult mingi lilleline, nii-öelda selline tumbler girl, flower girl moment pisikene selle kott, mis nagu ei lähe absoluutselt selle looki juurde. Kõige easy algus, sest siin kõige hullem asja on kõige mu nägu, aga sellest hetkel rääkima õnneks ei pea. Ja liigume me järgmise pildiga 4 aastat ajast tagasi. See minust ja Victoriast. Esiteks Victoria looking so cute. Reaalne businesswoman juba väiksest saadikalt, sest ta kannab oma merchi, mida ta ilmselgelt promotib. Love that, eks ole. Aga mina. Ma ei tea, kuidas ma ei näinud, et see jak nii halvasti sealt nurgast istus. Ta nagu läks nagu... Saad aru, mida ma mõtlen? Minu mõttes toonid lähevad siiski väga hästi. Aga see choker. See choker. Ma tean, et tolla ajal see oli nagu moes, et see oligi nagu asi, mida tehtigi. Lihtsalt see kokku sellist karjub aasta 2016 mulle ja see karjub nagu teismeline, kes täpselt ei tea, kuidas ennast riidesse panna. Aga järgmine pilt on kaadetud alles mõnda aega tagasi. Siin pildi peal olen ma kahe absoluutse queeniga, Anu Saagimi ning Signe Ventseliga, kes mõlemad näevad nagu suurepärased välja. Anu mingi rockib enda punast, hea tõrukud nii ei tee outfiti, love that, eriti need konsad. Signe on nii räägelt mingi businesswoman look, nagu ta on fanny pack ja seelik ja ta pull-off vib selle. Ja siis olen mina. Ma kasutan ära võimalust ennast roastida mitte ainult oma riieta, vaid ka oma meegi pärast. Ma ei tea, kas ma üritasin mingit naturaalset looki teha, aga see meenutab mulle seda, kui sul on ainult kulmud ja jumestuskreem tehtud. Ja sa lihtsalt nagu... Sa näed lihtsalt nagu poolik välja. Nagu ma lisaksin siia ikka natuke ripsmudusja või pole bronziks veidi, aga seda ma vist ei osanud. Alati, kui sa ei tee pilte ise, see on antset chance, et see näeb kohutab välja. Ma annan nagu peaaegu alati kole välja, kui keegi teine pilte teeb. Aga ma ütlen seda, et nii juhtub, kui sa ei kalkuleeri välja, kuidas su riided näevad välja piltide peal, mis on nagu
ylioluline, see on räästi üks mu lemmikumaid bluuse ja nagu kui ma peeglist ennast vaatan, aa okei, väga nunnu, aga nagu piltidel ja päris elus ma näen nii nagu paks välja sellega. Nagu mu varukas on üli nagu ebameeldivalt, kui see varukas oleks väiksem, ma poseeriksin paremini, siis see ei oleks nii hull, spoiler alert, kuna see oli üli pingeline esinemine, siis ma olin rääst higistanud selle bluusi täiesti täis, nii et ma poleksigi saanud oma kätte puusa panna. Midagi selle poosi juure sellist nii awkwardit ja siis on minu hõbedased jalanõud, mis ma lõpuks ometi nagu sain nendest oma kapis lahti, ma annetsin need ära, need ei olnud nagu nii halvas korras, need on tõesti kantavad veel, lihtsalt ma olin nagu oma aja ära käinud nendega, minu jaoks ma ei leidnud enam asju, millega need ilusti paarida. Ja nende jalanõudega ma vist igakord üritan mingit väga noortekat looki teha, aga nagu see outfit oleks nii palju ilusam, kui ma oleks kas mingi konsaad või mingit nagu fashion jalanõud. Mitte hõbedased New Yorkeri ketsid. Ja noh, see käevõrv on ka suht chef, väga ei sobi sinna kauel. Järgmine pilt on ehk näe näite sellest, miks mul on stilisti tegelikult tarvis. Kõige mind-blowing asi minu mõelest on see, et kui ma lähen kuskile ükskõik, mis lambisesse kohta, lähen mingi kinno, poodi, vanaema juurde, siis ma suudan panna kokku ülinormaalsed outfitest, ma väga ei ürita, ja kohe kui mul on pinge, et ma olen kaamera ees, I lose my shit lihtsalt. I lose my sense of style. Aga see oli mõned aastat tagasi, kui meil oli pildistamine. Ma mäletan Victoriali ka seal. Ma ausalt ei tea, mis looki ma siin üritsin teha. Mu make näeb somewhat decent välja. Mul on siin tavaliselt mustad teksad ja siis ma panin oma whole bluesi selga. Ta on niimoodi avar siit ja saate ta niimoodi vets lahti teha. See on nagu kind of sneaky. Räägime sellest jakist. Mu parimale sõbrannale meeldib kutsuda seda minu arsti kitliks. Ja sellest ma pidin ka oma kappes lahti saama, sest see tegelikult oli mingi värviga kokku läinud, see nagu seal ei olnud enam väga midagi päästa. Aga see oli nagu kind of business shoot, nagu ütleme nii, et dress code selleks shootiks oli, või nagu nüüd kui ma tagasi mõtlen, oli nagu natuke businessi, aga samas nagu fun siiski, kas mingi lahejakikene või mingi saad aru, mida ma mõtlen? Ma olen välja lihtsalt, kui ma oleks segadusse sattunud ja kõige parem osa on mu jalanõud. Ma otsusin panna siia roosad high top vansid, mis näevad välja nagu ma oleks nendega just weekend festivalil käinud. Nagu esiteks, kui sul on lüksed teksad pane, siis juba madalad jalanõud, embrace juba seda, et sul ongi nagu cropped teksad. Üli nunnu pilt võiks olla, see võiks nagu reaalselt armas pilt olla, aga nagu see outfit on lihtsalt, kes seal asi sul niimoodi kodust välja tulla tibu. Järgmise pildiga esitlen ma teile taaskord veidikene ajastumoodi. See on üleüldiselt samuti väga unflattering pilt. Mu kõht näeb siin jube bloated välja, ma kannan oma lemmik särki, see oli mul lemmik crop top, mis eksisteeris. See bluus muidu on väga armas, aga ma olen siia sidunud oma jõuluflanneli ümber oma bluusade, mis nagu taaskord põhitip, mis ma nagu nüüd kasutan, on, et kui ma vaatan nagu aksessuaare või kotte või nagu nii-öelda mingit muud asja lisaks nagu topile ja bottomile, siis ma nagu vaatan värve, mis nagu oleksid samad ja magicsid. Ja siin pole ühtegi värve, mis magics. Valge. Võib-olla tõesti valge. Ma lihtsalt kujutan ette, kuidas mul seal olid mingi Adi superstaarid ja see oli lihtsalt kohutav. Oh my god, palun vaadake seda. Palun vaadake seda pilti. See on see pilt, kus nagu kõik selle juures on nii nagu nagu need kulmud, need huuled, see, et mul see choker on. Ja siis mul on ju May Your Coffee Be Strong Blues, mis on siuke nagu Brandy Melville sellisest materjalist, hästi pehmest kulunud topilisest materjalist blues. Ja siis mul on see sama jõuluflannel seal peal. Ma olen üritanud siin midagi nende huulte ja flanneliga teha, et okei, cute, whatever, aga nagu not cute, Maria, not cute. Ja see on nagu see pilt, kus ma mõtlen, et mõtle mu ema arks hommikul ülesse ja siis nägin, et ma nägin selline välja, nagu ma tõesti ei tea, mida ma sellel hetkel enam ette võtaksin ise endaga, nagu see on minu My Hits Awards 2018 look, mis mul on nii kahju, et see look nagu mulle reaalselt ei meeldi, sest see on kõige ilusam make ja soeng, mis mulle kunagi elus tehtud on. See on nii ilus. See kleit, kas ma räägin väikse loo selle kleidiga? Ma ei tahtnud selle jaoks midagi minna ostma ja see oli üritus, kuhu nagu ma tahtsin minna kleidiga või mingisuguse setiga. Need lilled ei oleks muidu minu style, aga need täega komplementsid mu keskkohta. See oli siuke cool nagu krae, kõik mul meeldis ja siis ma otsusin siuksed vansid jalga panna. Thank God, et ma need vähemalt puhtaks tegin. See ei ole kõige kohutavam asi, mis võiks olla, aga nagu mulle ma ei ole rahul sellega. Mul meeldib seda looki mõelda lihtsalt niimoodi.
lihtsalt niimoodi. Pea, kleit, kõik. Eelviimane look, mida me täna roastime, mis nagu mulle nii meeldib, et isenda roastimine on rääst mu hobi. Selle lookiga käisin ma NYX Professional Makeup üritusel, mis alati need üritused on mingi kõnuli fansid. Nagu mitte fansid, aga nagu semi-fansid. Jällegi on mu kõrval Liina ja Viki, kes näevad nii head välja. Nagu Viki on lihtsalt Viki, always looking good. Liina on nii nagu siuke chill, laid back, siuke cool vibe, on siuke nagu cool girl. Mis olen mina? Olen siis pand selga, väga vahva kleidi, üks mu lemmikuid. Ma olen sellega mujal üritustel ka käinud, minu mõelest lihtsalt väga lahe kleid, eks ole. Sinne peale ma olen selle karvase vaiba pannud, mis nagu see ei ole mu lemmik. Siis ma olen otsustanud panna siia musta neetitega koti, mis et ma sellise koti siia valisin. Ma tegelikult tean, mille pärast. Ma tahsin irmselt panna need musti saapaid jalga, siis ma tahsin midagi, mis matchiks sinna ja ainusi, mis matchis, oli must neetidega kott ja ma olin mingi, oh well, see onki cool. Taust on must, siis nagu need ei popi nii hullult välja, aga ma kujutan, et kohalab see päris elus oli nägi. Nagu lihtsalt kohutav. Kui te vaatate seda NYX-i pilti, siis Liina on siin kõrval, eks ole, looking väga hea. Tahate näha minu versioonis sellest sarnasest lookist, mis Liinal siin on? The fact, et mul on elu 24 mikker käes, sellist teeb selle pildi nii palju kohutavamad. Absoluutselt mitte kuidagi nagu halvaga öeldes elu 24-le. Lihtsalt nagu see mikker annab nii tugeva vaibi, sellise nagu kõmu, sükke mingi tiiudised, nagu sellise vaibi siia juurde. Ja nagu, oh my god, ma olen nagu väikene hoor välja reaalselt. Ja siis ma olen üritanud teha seda fishnet trendi. Kuna need püksid olid midwaist, siis ma tõmbasin ilmselt need fishnetid nagu väga kõrgele, et ma läksin ikka võimalikult nagu slati välja. Nagu ma kujutaks nii hästi ette, kui see oleks tehtud nagu maitsekalt praegu, kui ma olen nagu vanem, kui see on nagu sobilikum, aga tolal hetkel nagu lihtsalt, ma ei tea miks, aga it ain't it. My apologies, camera cut me off, eks ole? Eriti youtuberite live, mis oma ideelt on nii wholesome üritus, ma näen välja lihtsalt nagu kuidagi, et ma ei tea täpselt, mis mu koht seal üritusel on. Nii et ma loodan, et selle pildiga on piisavalt salty meie video lõpetada, sellepärast, et see on see pilt, mis mind nagu kummitab, kui ma mõtlen nagu minu ebasobilikud outfitid liialt noores eas. Ma loodan, et see video saab olla mingil moel, võib olla free pass mul nüüd erinevate moeteemaliste videote tegemiseks, kui mul vahel tuju tuleb, sest nüüd saad aru, mida ma mõtlen, kui ma väidan, et ma tõesti pole nagu that number one fashion person, kes nagu teaks hullult moest midagi, nagu ma olen kõik oma luugerat kapist välja toond, eks ole. Nii et olge tublid, nautige oma viimast suvekuud täiel rinnal ning näeme teiga juba järgmisel pühapäeval uue videoga. Tšau!